Oni chorilamni bisingo khobjaknai batamura bisini pura basai kamini takhuk manus tebor mani nok wate kabang phaimani bai dewal kagi kwagi thangbai ka tei salkisa sikang bo haino kothor klai nok pajak o halogrogno tini thangi naikha MDC Uma Shankar Debbarma nok nukhung derajak manus tebbarmani nukhungo thangi 19 আমতলি তাই 17 গোলাগা তিনি MDC Uma Shankar no karibo tongkha o salni visit khlaimongo kubuni tipra mothani adangrok nok ni halogrok berene mani yagulo MDC kok relangkha hati barni bisingono je ADC hapangni tongmani shep sap abo bai khlai bono shep sap rejaknai tei manus tebbarmani nok nukhungni Aadhaar card bank account number aborok jotono naitugui telangi thangka shep sap renani bagui ADC hapangni phasingtui MDC Uma Shankar Debbarma tei manus tebbarmani bihik bo saikhanarika koritotui rabar bagan ni rabar rawi bo nok nukhung choli tongjamani buihai hapangni thani bo nogrok bo manjaya hwnui no MDC Uma Shankar no koikha nok kaisa phano swnamui rinani bagui hapangni phasingtui Sir tini tamni bagai phalimun no jaga ka hambai mo tini sore lambulak elakao bathangdona bisuni porbasai kamiwo miya hothanayo na tini hothanayo mini tongmani nok khaksa wall bai thangka Manus Deborman nok takhuk Manus Debormani omonchai sakangmo o yang chini yang kothor kalai pro aprubo bini tindo paja khaipano bini kagos potro jomar jakhono bubai basa bini rang habliya abo tini ang saimanka phayine engka abon bagi phano wati tei kelanya bini wal khaksa bai thangka abono najan himi phaimani engka kukubuni phainu phate bini tongmani nok ara khat kaisa bai thangka ang motai rokno hamai maya phoro karon apru ajagawo uno borok dok tongi khoti inglian bagene belai wana ma sinjake motai rokong no basirka aun bagai ang motai ja hambai ro sini ishorno tei buskango bo prayer khlayo bang bagai ka hungtang nei engka tabo immediately o saptaba second week ni bisingo bono sungje mansak edise hapangni tei bono ang kok rekha sini je ngmani bono প্রশাসনী থেকে bono sobasu rohjak nai osono ang ung khalaimano engka details bini nokto pura tani man galak asa tangbai haipano bono je nangmono odok phon ungthung hene ang bono obri kalanga tei second week ni bisaptani bisingono bini rang hamna no phone mungki sir Manus Deborma bini nok yeko bidehik basoga bosete tabono kure bini ekbar wall bai thangka bo kamiyo mo pura basai Batamura bisi chori lamboro